Ngopi, Mas, lu Mas, nggak ikut, Mas. Ngopi, Mas. Mas, ngopi, Mas, ngopi. Oh, Mas. Itu nih, Mas. Ngopi. Mul, Mul, Boy. Ah. Lu kagak kerja? Kagak, libur. Pada bolos kerja. Oh, healing dulu, healing. Ya lu gila aja, Dil. Bawa motor ke sini. Sangat berbobot. Guys, ini kita mau syuting Begal Insaf 2, guys. Di Tanjung Sari. Ini kok jatuh jatuh ya? Lepas selangkangan doang. Lu kemana sih, Bin? Nah, udah sini, boy. Terus kemana? Ke sono? Iya. Udah sini. Bisa nggak dari situ dia? Begini aman tuh. Enak menyebur ya. Mampus. Dia langsung anu lemparin kamera ya. Woi. Boy. Oper-operan. Lebih baik. Bikin gue, Moy. Besoknya bolang. Si bolang. Hah? Iya. Ini kalau di rumah kita batu pada diambilin ini. Lalu kagak bawa kayu sama tali. Lindung, peduli lindungi. Pakai tangan kagak bisa, Mas. Ya, lu gila aja nyari lindung. Bos, Ya, lu mah. gimana sih, Bos? Orang udah Idul Adha, dia mah masih Idul Fitri. Aduh goblok. Nggak tahu orang Belanda ya. Bangun benteng. Tahu. Yang ini man, yang kemarin. Iya, mainnya yang sana kan lebih banyak deh. Tapi tadi emak gue bilang yang oh iya soalnya deh. Kayaknya kebanyakan kayaknya. Ayo, coba dulu. Kagak kudu diesin. Masya Allah. Ya, suruh ngupasin dulu nih. Bobonya mah. Gurih benar ya? Iya. Iya, Mas. Iya, udah ini. Kentut. Ah, gua kayak apa dulu gue yang pengen. Ya, ya. Apa itu? Kalau sama gua singkong mulu sama gawe. Mandul. Yo. Bos, mantap. Lempar tadi. Kita rekam. Udah. Ngapain, Mai? Ini Set, deng, dah. Ah. Serem bener ya. Es Mejing. Bang, karena lo. Lah susah lagi hitungannya pakai golok. Ayo. Wah, anjir tua banget ini mah. Bebek. Udah syutingnya mah. Tahu, tahu. Kenyang. Itu lah Ben nih, Ben. Oh, Ben lagi. Ini masih banyak nih. Bol, bol. Itu di meternya ya mana punya dia. Wih, bocah kayak congklok. Asos. Mau ngambil kelapa tua. Ben sama yang mudanya, Ben. Sama yang muda. Sprint. Kagak bisa, Seger banget ya. Wah, samping gunung. Bapak saya, Bang. Dulu, kabar. Bapak saya. Gue mending ya. Gulanya dipisah. Gula merah. Dut. Syuting mah jauh men, Dut. Nggak nyohor. Kameramen gue nih. Begal Insaf 2 Agustus 2022. Kita syutingnya di sini ntar nih. Lihat nih. Tuh. Lagi cek lokasi. Gurih ya. Wah. Wah. Gurih nggak, Syuting Begal Insaf 2, guys. guys? Cianjur. Guys. Guys. Ini videoin mul buat IPC no. Ano, coming soon. Agustus 2022. Iya. Begal Insaf. Awas Bin, Dua. Bin, jangan minggir-minggir Bin. Gurih. Itu apa? Gunung apa? Lagi wae. Wah. Oh gimana bos? Ini lagi skenario holiday. Iya. Tuh, lagi persiapan. No, no, no. Ya. Sini kira. Dai, oh, dai. Udah, lu gue video ini ya. Nah, itu. Chan.